Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Qanormaa. Sia. Siavaja. Akaasun. Akaasun. Angel Bangel Bus. Ai, ta, ta, ta. Ai. Ai. Qanormaa ittarpat? Angel Bangel Bus. Angel Bangel Bus. Taama tuila. No. Nå, Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ja. Ullumikkut Kaju takulaartussaavarput. Kaju imaattumiittoq. Maani Nuummi illunnguusaqarnikuugami sissami. Kajup taakku alakkarnikuugamigit. Kisianni takutinngitsoornikuugatsigu kiisami takutilerparput. Kiisami. Ila. Ja. Pissanganaq. Ila. Isersimanerluni Kaju ila. Paasinarsissaaq. Ja. Aamma ullumi isiginnaalaartussaavagut Giitikkut Carstenilu. Sunamita ila paasiniarsarissuat. Ila. Pissanganaq. Kisianni uanga misileqqikkaluarput taanna. Sia. Siavaja. Akasun. Makasun. Angeli Bangeli Bus. Yay. Kisimiluatsipparput. Aamma maani soqarpa? Qanoq iliortarnikuuppa aamma? Kuka. Coca-Cola. Sia. Aa, siavaja. No. Taannaana minissimagit. Ila. Taannaqamiuna. Kisianni sia, siavaja. Ja. Kuka. Coca-Cola. Sia, siavaja. No, aap, suu, taamak. Aap. Kiisa puigorpassimavakka. Taavagut. Aamma soorlu ilissigaangatta. Ai, ai, iliortarnikuuvugut. Naluarluta. Naluarluta. Uagut. Ai. Taanna naggaserlugit. Atat, atat. Ja. Taava massakkut uungaarluta. Aap, ila. Aap. Damn. Immaqa ilaa taamaattalissuarmik meeqqat isiginnaartut. Taava eqqartornikuugatsigit ilaa taakku meeraallutik filmimi marlulissat. Ja. Taamaaliortaat. Ilikkarusutaqa. Uanga eqqaamanngivippara. Kisianni nuannersoq ilaa. Ila. Nå, massakkut Kaju takusaqarfigilaarsinnaagaluarpoq. Ilisarivakka taakku. Immaqa aamma meeqqat allat ilisarisimassavaat. Ja. Immaqa ilai takunikuunngisaannarpaat. Illit alakkarnikuuigit qanillillugit? Uangaanngitsoq. Taava aatsaat iluamik assitigut taamaallaat takunikuugakkit. Kisianni kiuliaas. Ila. Apulaartoruna ila. Soorlu. Aammami ila niaqorujussuaqarami. Taava taakku mikerpasilaarluni atassami ila. Ja. Taava kisianni soorlumi apulaaratta, Valdemar sanaavani. Ja. Ila. Soorlu taamatut aamma sunisimarpasikkaat qajannaanniassammata. Qanoq nammineq sanalluni. Ila. Soorlu misissuigama ila taama saveqartarami takisoorujummik. Taava taanna atorlugu apummik agguisarlutik. Ja, taavalu ila oqarnikuuvoq aput manngilaartartussaasoq aqippallaaraangami, aserujasarsimagami. Taava isugutsernikoq iluarnerpaajusarpoq imaluunniit, ja, isugutsernikoq taava manngersarluarlugu. Kisianni qanoq nuann', qanoq sivisoq. Qanoq sivisoq. Namminermi aamma oqaluttuarpoq ullut marlungajaat ikiorteqarluni atuartunik aggertoqarsimagami taava ikiortigalugit, ullut marlungajaat sivisussusilimmik sanasimavaat. Kisianni Alaskami imaluunniit Canadami nalunngilluaramikku qanoq sanasarneraat ulloq ataaserluunniit qaangiunngitsoq naammassisarpaanngoq. Aamma misissuininni paasivarusi ilaat soorlu akunnerit arlallit ingerlaneranni sanapallassinnaasartut. Ila. Akunnerit marluk, marluk pingasut. Eqqaamarpianngilara kisianni. Sukkaamik sukkasoorujussuarmik sanasinnaavaat. Ila immaqa aamma apeqqutaasarnermut aput taakku tappavani. Alaskakkunni qanoq manngertiginersoq. Taava qanga kalaallit atortarnikuusimavaat savittut sunama saaneq, summa saaneq. Saaneq, arferummaa saaneq ila. Ja. Soorlu saverujussuaq pisittut isikkulik. Ja. Immaqa uaniinnikoq. Najugasuani. Najugasuani. Torrak, ila, ja, eqqarsallaqqi. Aamma qanga kalaallit tassa suna tamaat atorluartarnikuuaat. Ja, sunaluunniit, sunannguarluunniit atoqqittarsimavaat. Ja. Aamma ujaqqat aalajangersimasut, avikkuminartut, aggoruminartut imaluunniit ipissaruminartut aamma atortarsimavaat savittut. Massakkut qanoq assaanerpoq taamaattoq atorlugu qanoq eqqummi ila uagut sungiusimagatsigu saviminernik sanaat savit. Taavalu ujalussiaq ila ujaluninngaanneersoq. Taamaammat ateqarpoq ujalussiaq. Taava taakkua saviit ila najummaffissaannut qilersortarsimavaat sukaqqeqqeqqissaarlutik. Katussunnaajunnaartillu. Immaqa massakkut Giitikkut Carstenilu takulaarutsigit. Carsten, una tusaalaariaruk. Giit, tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguami kiissuup qaliapputuli. Qaapalannga. Carsten aappillertipparma. Uappimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq Sanaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Basiama, Frans, kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Carstenip Gittellu allagarsiviannut sumilluunniit apeqquteqarfiusinnaasumut tikilluaritsi. Hallo, Gitte. Gitte, apernaarsinnaavunga. Aap, Bobby. Suna? Unaana paasarsinnaarlugu. Suna alukkusinnerussagaluarpisiuk? Qitsuk meqqutigut, qitsuk pitanik, immaqaluunniit pizza, qitsuk meqquinik ulikkaartoq. Taanna nalunaq, Bobby. Uangaana aamma nalornisunga. Aappaatigut pizza qanorluunniit mamartaannarami kisianni ilaa. Ei, ei, Bobby, ei, ei. Allagarsiuk ulapputigaarput. Tamakkununnga maanna piffissaqanngilagut. Ilaa, naluakku aallartereertugut. Haja, peqqusiineqinaq. Nå, ingerlaqqippunga. Utaqqitserpunga. Ilumoortumik. Takuss. Nå, ingerlaqqeriarta. Nå, ja. Tikilluaritsi allagarsiivitsinnut nunarsuarmi torrannerpaamut. Tassami maani sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaavoq. Ilumut, Carsten. Aap, taamaammat. Aarit, sianerpallaqaaq, apeqqutissaqartoqaleriikatappoq. Teriallak Krisaana. Hej, Musti. Allagarsiassaqartippitigut. Aap, utoqqatserujussuarpunga kingusinaalaarama, ullaarnut sinnartoorama 5 minutseqqinniaruttorlunga, iteriallaarama arraa, kingusinaarujussuarlunga, eqqarsaraluarama uffarnissannik piffissaqanngilanga, kisianni naamik tassani piffissaq imaaleriikatappoq. Allakkanimi aatsisariaqarpunga taamaattumik maanna qapoqatigiialusi nuannaraluaqisoq ingerlaqqittariaqarpunga. Nuannisarluarisi, bye bye. Una mangusinnaasuukkavunga, ilisinnaasuukkavunga. Mussiuanga, allakkiasarpai. Ja, bye bye. Nå, Gitte, atuaasartut ikilaassuiuk? Aap, aajuna. Aajuna. Hej Carsten Gittelu. Sooruna uuma suatisaqartanngitsut? Sooruna uuma suatisaqarneq ajortut? Apeqqutitsialak taannaluunniit uanga eqqarsaatiginikuunngilara. Bobby? Bobby? Illit nalunngiliuk? Illimmi uumasuuvutit, sooruna uumasut atisaqarneq ajortut? Uuma! Ukuersorsuinaa! Atisaqanngilanga, ilimagaluarluni arlaannik puuarsimallunga. Naa, assaulluikkut Bobbyulluni peqqusiineqinaasa. Kisianni Bobby, sooq uumasut atilersortannginnerani ilisimannissinnaasumik nalunngisaqarpit? Bosse aperiarsiuk. Taanna aamma uumasuuvoq. Immaqa nalunngilaa. Naa, usimaa Bosse. Carsten, qaagit? Aap, aperiartortigu. Bobby qujanaq. Carsten, Berit. Aap, aap, aap. Ilissilu atisalersortuugaanni. Arraa, usimi atisaqanngilanga. Ai, ja, ilumut ulloq paatsiveqarfiunngivippoq. Hallo, Bosse. Ole, sorry. Uangaana atisaasiviga aaqqissuuterujoori. Weekendimi torranniassagama. Oo, Bosse, illit atisaqartaravit? Aha, atisaqartartunga. Aap. Soorunami, aammami illit atisaqartarputit. Aap. Isumaqarlungaana meqqoqartutit. Ja, ilumoorpoq. Meqqoqarlunga iluarinerusarpara. Soorlu ullumi teriannissatut amera atorpara. Qitillunilu iluaqaaq. Carsten, attulaariaruk. Aa, ila, oqarpungami. Kaa, qituk. Aa? Meqquiluit amik pitsak. Bossip pajuk ajunngeqaatit. Aap, kisiannimi isumaqarlunga ammit atasoq. Aa? Atasoq, naamerluinnaq. Aa. Qanoq iliussagaluarumami ketchupinik kusertooraluaruma peersinnaanagulu. Tamatigut errorsiviup iluani errortassagaluarpunga. Naamik, ameq errortassaq peerneqarsinnaasariaqarpoq. Isumaqarlunga uumasut aluttorlutik salittartut. Naamik, silaqaraluarpit. Taava meqqukka oqummiussuutilissavakka. Taamaattoqassanngimmat atisanik taartissamaateqarluarusunnerunga. Ikani atisaasiveqarpunga, alakkarniarsigit. Ai, attulaa. Ai. Aa, iluat. Bossip atisarissaaqaatit, taama isumaqarpunga. Ilumut, atisalersoriaasipajuit. Nalunngilara, nalunngilara. Bosse, Carstenilu atisanik misiliisinnaavugut. Ilaana, imarternaveersaaginnassavisi, erroqqammarikkit. Kaa nuann, Carsten, qaagit. Torrak, Carsten, taanna tulluakuloorpoq. Aa, ja. Ja, kiittapajuk, haluunnguaq, ila ineqittalissaqaanga. Pisukkaanga aamma eqqarsaatigilaassaaq qanoq pisuttarnerput. Sisoarfiup sapaataagami. Mutiorpasiisa. Aa, arnaaruloorputit taakkua atisanik, Gitte. Nuannareruloorpakka, tulluarsiuarpatit, singaruloruloruloorpunga, Gitte. Ai, Carsten, kakkappasingaagavit, isaruapajutit. Itisapajutit torrappat. Aa, ila nuann, Gitte. Aa. Uanga tamakkununnga amernik atisaqarusussinnaavunga iluarnermi, Gitte. Ila iluat, tassa amernik atisaqareeraanni allamik atisaqarusunnanngilaq. Taamatuttaaq eqqarsarpunga. Carsten? Immaqaliaa Bobby amermik atisassaanik attartuussinnaaruttoripput. Ja, immaqa. Aa, ila, Bobby mattaangarusaartuarunnaarniassaaq. Ja. Ajorinngilara. Oqqukkussigineq naammappoq. Unami qaqortoq. Uanga ilimagaara Bobby tulluarikuluussagaa. Ja, taanna tiguarput. Hej, Bobby. Qivialaassagitit atisat nassaappatsigit. Gitte, qujanarpunga. Eqqarsaatigersuarakku, paasivara, iluarinerullugu atisaqarnanga uangaallunga kiffaanngissuseqarlunga. Ilumoorpit? Imatuinnaq akuitsumik kusanarlunga. Ilumoortumik. Taavami, immaqami atulaaginnarsinnaaruttoriga, Gitte. Atulaaginnarlugu. Isumaqaruit uumasut atisaqanngitsut. Aa, Carsten. Taamaanngilarli atisaqaramik amernik. Paasinngilara. Amertik peersinnaagamikkit. Wow. Nivinngarsinnaallugulu. Torrak. Uumasulli iluarineruaat atisaqarlutik. Amermik. Kamissu. Taamaattoqanngilaq. Ausi. En, to, tre, nu. Ajunnginniarisi. Tikkulliaasiit. Ila. Aamma Barbeliaasiit. Ja. Toqqagassiisoq. Qitsuk, naamik, auffami, qitsuk kitsiuppilerlugu alullugu. Imaluunniit pizza qitsuup meqquani akullugu nerillugu. Illit sorlu toqqassagaluarpiuk? Toqqaarusussanngikkaluarpunga. Ila. Taava aamma oqartupa naamik toqqaassaatit. Taava suna toqqassagaluarpiuk? Uumaanaluunniit. Tamarmik soorlu toqqaarusunngippakka illimmi. Allatut ajornartumik toqqaassagaluaruma. Pizza toqqarnavianngikkaluarpara qitsup meqqutalik. Qitsup meqquanik meqqutalik. Taava allatut ajornartumik immaqa qitsuk ketchupitalik alussagaluarpara. Immaqa ugguunartaatigut. Taava ima isumaqassaaq apartilaarluni. Immaqa uanga taanna orniginartinneruara. Ia, ilami ila qitsup meqqui nerillugu. Taava taanna aappaa ajunnginnerulaarami. Ii. Meeqqammita suut toqqassagaluarpai. Ila. Taava uumasut misissugaa taanna. Uumasut soortisaqarneq. Ia. Uanga taanna eqqarsaatigisarnikuuara meeraallunga. Sooruna inuit atisaqartartut uumasut tamarmik atisaqarneq ajorlutik. Taava kisianni takunikuuara qimmiaqqat atisallit. Aamma aapakaajaqqat. Soorlumi Pippi Langstrømpemi aapakaajaraq. Nå. Atisaqarpoq. Nilsson. Ja, Nilssoni. Ussimi ila. Ja. Tujuuluaraqarluni. Kisianni nunani allani ila soorlu maani nunatsinni ima avannaani qimmit silamiittarput, kalaallit qimmii. Taava kisianni nunani allani ilai aamma maani nunatsinni qimmeqartarput qimmiaraaqqat. Immaqa Issittumut tulluaqqallaanngitsut taava oqorsarneqartarlutik. Tikisitat. Ila. Nå. Tupinnaq. Issittormiuaqqat tassa naanialissagami. Qujanaq, isiginnaarassi. Bye. Bye.